Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. БисмиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀи, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. АллахӀумма шрахь ли садри ва яссир ли амри вахьлул Ӏукъдатан мин лисани яфкъахӀу къавли. АллахӀумма Ӏаллимна ма янфаӀуна ванфаӀна бима Ӏалламтана ва зидна Ӏилма. Субхьанака ла Ӏилма лана илла ма Ӏалламтана, иннака антал Ӏалимул хьаким. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш кӀиран дийнахьа сектанашах лаьцна. Вай кхечира дуьйцуш къадияниюнаш муьлш бу аьлла, я ахьмадиты аьлла муьлш бу аьлла. Ӏакъаидул къадиянийя аьлла, оцу теман тӀе кхечира вай. Хьалха вай шуьга дийцира тӀаьххьара. Ва мин залика заӀаму, оцу къадияниюнаш бохуш дара, анна ттаӀун ла ядхулу балада, шайн гӀала, шайн пачхьалкхе чу йогӀур яц аьлла. То есть Къадиян бохуш йолу меттиг чу тӀаӀун чу ма чу йогӀур яц бохуш бара уьш. Ма дама фихӀа, цигахь Къадиян мел ву. Валав дама ттаӀун 70 сана. ТӀаккха 70 шарахь, 70 лет и хилахь и тӀаӀун цигахьа, церан шахьаре чу гӀур яц аьлла бахара цара. ФаказзабахӀумуллахӀу таӀала. АллахӀа уьш харц бира хьуна баха. ФадахӀала ттаӀун, тӀаӀун чу а ма яхара цу Къадиян бохучу меттиг. Иштта и вала а велла, тӀаккха цуьнан чохь болчара хьакхелла и тӀаӀуна и чу ма. Ӏакъаидул къадиянийя аьлла дуьйцуш оцу тӀехь севцира вай. Хьалхара йолу Ӏакъидат хӀун ю оцу къадияний бохуш болчу мушрикнеха, керстанеха, шаьш нахе цара бусалба бу боху шуна, царах ларлойла шу. Бусалба бу ала ца тоьа, делахь, ер дог тешарш далахь неха, Делах бовла уьш, динах бовла уьш, бусалба динах бовла уьш, арабовла уьш шаьш дуй хьуна. Уьш чубехкам балахь арабевлла уьш, нагахь санна уьш хӀокху Ӏакъидатца шаьш дине бехкам бохуш балахь, уьш дине бехкам ца хуьлу. ЯӀтакъиду ал-къадиянийя бит-танасухил арвахь. Синош дӀаэлош ду боху цара. Синош муха дӀаэлош ду? Танасухул арвахь. Саг вала ма веллехь, дика саг хуьлу велча. Цуьнан са мича доьду баха цара? Я вон саг валахь. Хьайсу заӀамал Мирза анна ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, вулида баӀда 2050 сана. ИбрахӀим-пайхамар 2050 шо даьллачул тӀаьхьа, 2050 лет даьллачул тӀаьхьа, хилла баха ИбрахӀим. Фи байтин, цӀа чохь, ӀабдуллахӀ бин ӀабдулмутӀалиби цӀа чохь. Мутаджассидан бин Набий, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Чу вала. Мутаджассидан, дӀаэвелла волуша, Делан Элчанца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, и баха цара. Оцу къадиянийюн бохуш волу секто. Ва Ӏалайкум салам. Иштта и боху оцу къадияний бохуш волу секто. ТӀаккха марратайни ахирайни ахьадухӀума. ТӀаьххьара муьлхарг, сумма буӀиса, цул тӀаьхьа деана баха са. Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, са деана баха шолгӀа. Ахирайни, тӀаьххьара, ахьадухӀума Ӏиндама хьаллатил хьакъикъатул мухьаммадийя. ДӀаэделлачу хенахьа, то есть дӀадаьллачу хенахьа, Мухьаммад-пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, фил муттабиӀил камили, яӀни нафса. Шех дӀаэделлачу хенахь баха цо. ШолгӀа дерг, то есть цара хӀун баха, синош элуш ду баха, а ИбрахӀим-пайхамари тӀаккха са 2000, хьайсу заӀама Мирза анна ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, вулида баӀда 2000, 2050 шо даьллачул тӀаьхьа вина баха ИбрахӀим-пайхамара, Делан Элча волччиг чохь, то есть цуьнан ӀабдуллахӀ бин ӀабдулмутӀалиб волччиг чохь дӀаэвелла церан цуьнан, пайхамар цуьнан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, церан цӀийнан цуьнан. Цул тӀаьхьа буӀиса Набийю, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамар вахийтар баха шолгӀанехьа, марратайни ухрайайни, ахьадухӀума, цхьаъ царах дара баха, Ӏиндама хьаллатил хьакъикъа мухьаммадийя, баккъала Мухьаммадах дӀахьакхавеллачул тӀаьхьа, фил муттабиӀил камили, кхоччуш тӀаьхьахӀоьттинчу хенахь боху, камил волуш волча, яӀни нафса, шена тӀаьхьахӀоьттинчу хенахь. ШолгӀа дерг, яӀтакъидуна анна АллахӀа ясуму ва юсалли ва янаму ва юхтиъ. Церан дог тешар кхин хӀун ду аьлча, АллахӀа марха кхобуш ву, ламаз деш ву, наб еш ву, гӀалат вуьллуш ву баха цара. Яра керстаналла ду, яра ТаӀала АллахӀу Ӏан къавлихӀим Ӏулувван кабира. АллахӀ лекха ву кхунна, цӀена ву кхунна, АллахӀ воккха ву кхунна цара дуьйцучух. Якъулу Мирза бохучо баха, къала ли АллахӀ, шега АллахӀа аьллера баха: «Инни усалли ва асуму ва асхьу ва анам». Ша тӀаккха ламаз до, марха кхобу, ша хьалагӀотта, дӀа а вуьжу ша аьлла шега боху АллахӀа. Оцу Мирза бохуш волчо, Делан мостагӀчо. قال الله, АллахӀа аьлла боху: إني مع الرسول أجيب أخطئ. Ша Делан элчанца жоп а ло, гӀалат волу ша. أصيب، إني مع الرسول محيط. Ша нийса хӀума а олу, ша Делан элчанна гонах ву ша бохуш, Дала аьлла шега боху, иза Мирза бохуш шайтӀано дуй хьуна. КхозлагӀа дерг цара бохуш дерг хӀун ду: يعتقدون أن النبوة لم تختم بمحمد صلى الله عليه وسلم. Делан элчанца пайхамарна чекхдаьлла дац боху цара. بل هي جارية, хӀинца долуш ду боху пайхамаралла. Оцу Мирза бохуш волчу, оцу къадиянийша, цара хӀун боху? Пайхамаралла хӀинца чекхдаьлла дац боху, хӀинца долуш ду боху. وأن الله يرسل الرسول, Дала пайхамар вахийтина боху, حسب الضرورة. Дарурат долчу хенахь пайхамар вахийтина боху. Цундела тахана а царна гергахь ваха йиш йолуш ву, цундела боху цара, шайн Ахьмад Къадияни и пайхамар ву боху цара. وأن غلام أحمد, шайн и Мирза вуй, Мирза ГӀулам Ахьмад Къадияни вуй, иза أفضل الأنبياء جميعا. Массо а пайхамаршалла гӀолехь ву боху цара. Нагахь санна цхьаммо, цхьа шайн устаз бахахь, я шайн хьенех-минех шайн преподаватель пайхамаршалла гӀолехь ву бахахь, уьш шайн керста нах бу. وأن جبريل عليه السلام كان ينزل على غلام أحمد بالوحي. Жабраил малик догӀуш хилла боху иза Мирза ГӀулам Ахьмадана откровеница, харцо ю цара юьйцург. وأن إلهاماته كالقرآن, аса Къуръан санна догӀу боху цуьнан откровениш, то есть внушение яц, Жабраил маликас еш йолу внушение оцу Мирзана, хӀокху Къуръан санна ду боху цара. Четвёртая идеология, йоьалгӀа идеология церан, керста идеология. يقولون لا قرآن, لا قرآن, Къуръан дац кхунна, إلا الذي قدمه المسيح الموعود الغلام. Хьуьлла Масихь вуй боху, Масихь обычно Ӏийса пайхамар олуш ду кхуза лууш дерг, вогӀур ву аьлла волу Ӏийса пайхамар вуй, тӀаккха и бен дац кхунна, لا قرآن إلا الذي قدم, оцу Масихьига деллиг бен дац кхунна боху. Ӏийса пайхамар вац цара кхуза вуьйцург, шайн Ахьмад Къадияни ву-кх цара, как Ӏийса санна представлять веш. Гуш дуй шуна, подмена понятий хӀун еш ду цара, хӀун деш ду цара? Подмена идеологии еш ду. ولا حديث إلا ما يكون في ضوء تعليماته. Оцу Мирза ГӀулам Ахьмад Къадияни бохуш йолу таӀлиматаш бохург хӀун ду, цуьнан информаци, тӀаккха цуьнан идеологи царна дацахь, иза хьадис дац кхунна боху. ولا حديث إلا ما يكون في ضوء تعليماته. ولا نبي, пайхамар хилийла дац боху цара оцу шайтӀанаша, إلا تحت سيادة غلام أحمد. Иза ГӀулам Ахьмадана тӀаьхьахӀоьттина ца хилча, и эла вина цуьнан тӀаьхьахӀоьттина ца хилча, хила йиш яц цунна боху. ويعتقدون أن كتابهم منزل واسمه الكتاب المبين. ТӀаккха шайн книга ю боху оцу къадиянийча. Иза Дала воссийна ю боху, цуьнах хӀун олу боху, Китабул Мубин олу боху, билггал тептар. وهو غير القرآن الكريم, вай Къуръан дац шуна иза. Къуръанах тешаш бац шуна уьш. Къуръан ду боху цара, но шайнага особо ду боху цара. ТӀаккха шайн и Мирза ГӀулам Ахьмад Къадияни пайхамаршалла гӀолехь ву боху цара иза. Представьте, дуй хьуна, церан керстаналла мел боьха ду. ПхоьалгӀа церан керстаналла: يعتقدون أنهم أصحاب دين جديد مستقل. Дог теш бу хьуна уьш боху, шаьш керла дин царна бу аьлла. أن أصحاب, шайн тӀаьхьахӀиттина болу нах, دين جديد, керла дин дахьаш, مستقل, отдельно. وشريعة مستقلة, отдельно шариӀат ду шайн бохуш. وأن رفاق الغلام كالصحابة. Оцу ГӀулам Мирза бохуш варий, Ахьмад Къадиянин, цуьнан тӀаьхьахӀиттинарш, цуьнан уллехь берш, уьш, как асхьабаш санна бу хьуна боху. ШайтӀанаш хьовсал, цара хӀун дуьйцу гуш дуй шуна? كما جاء في صحيفتهم. Иштта и шайтӀан хӀумаш ца хиъча, Ӏарб мотт буьйцуш хуьлу, нохчи мотт буьйцуш хуьлу, цхьацца дуй хьуна, шайтӀанаш дуй хьуна, дин галдоккхуш, бусалбанийн. ТӀаккха ца хууш галваьлларг, понятно, ца хууш цхьа даьлла-кх ца гиган. Амма хӀара санна идеологи нисъе еш верг керста ма ву иза. ТӀаккха, كما جاء في صحيفتهم, церан тептар чохь ду иза боху, الفضل عدد 92, 92-й дуй хьуна, номер олу цуьнан арадаьлла. لم يكن فرق بين أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وتلاميذ الميرزا غلام أحمد. Разница яц-кх боху, пайхамар асхьабаший, оцу Мирза ГӀулам тӀаьхьахӀиттина болу нах буй цуьнан асхьабаший, царна юкъахь разница яц-кх боху цара. إن أولئك رجال البعثة الأولى Уьш хьалхалера пайхамар вуй, цуьнан бу уьш баха асхьабаш. وهؤلاء رجال البعثة الثانية, шолгӀа пророчество, первое пророчество Мухьаммаде дерг ду баха, иза шайна присвоить во цара, иза шайнаг ву боху цара. Ӏийса пайхамар шайнаг во цара, хӀинца шолгӀаниг, хӀинца шолгӀа пророчество шайнаг ву боху цара. Первый дерг кхин пайхамар ву боху, опять дуй хьуна шайнаг вара боху цара, иза хьалха вай ма-аллара. ЯлхолгӀа идеология церан. يعتقدون أن الحج الأكبر, доккха хьаж дуй иза, доккха хьаж, Ӏумрат а ду, хьаж а ду. هو الحج إلى قاديان. И Къадьян бохуш волчу меттиге вахар ду боху цара хьаж. وزيارة قبر القادياني. الحمد لله. يعتقدون أن الحج الأكبر هو الحج إلى قاديان وزيارة قبر القادياني. Церан дог тешна ду кхунна ялхолгӀа дерг. Доккха хьаж, иза хьаж дар ду кхунна Къадьян бохуш волчу меттиге. Доккха хьаж хӀун ду? Макке вахар дац царна гергахь. Къадьян бохуш Инди вахар ду-кх. زيارة قبر القادياني. Оцу Къадьяни каш тӀе вахар доккха хьаж ду хьуна церан, хьажцӀа вахар дац хьуна Макка вахар. ونصوا على أن الأماكن المقدسة ثلاثة: مكة والمدينة وقاديان. Цара шайн текстца дӀаяздина, охьадиллина ду хьуна шайн тептар чохь, священный меттигаш мукъаддаса, священный Макка, Мадина, Къадьян ю аьлла Индехь йолуш. فقد جاء في صحيفتهم, церан тептар чохь деана ду-кх, أن الحج إلى مكة بغير الحج إلى قاديان, хьо Макка воьдий, Къадьяне а ца воьдуш. حج جاف خشن. ТӀаккха деккъа хьаж ду хьуна боху, то есть и хьаж приниматься деш дац церан. لأن الحج إلى مكة لا يؤدي رسالته. Шен оцу хьаьжжан чудиллина долу смысл, рисалат дуй, смысл цуьнан, иза кхочушдеш ца хуьлу кхунна цара боху, Къадьяне, Инди хьо ца вахча, Къадьян бохучу меттига, Къадьяничун гергахь, хьо Макка вахана Къадьяне ца гӀахь, хьаьж хуьлуш дац боху цара доцца дийцича. ولا يفي بغرضه, Ӏалашо оцу хьаьжжа кхочушдеш дац кхунна цо боху. ВорхӀалгӀа дерг церан идеологи, керстал деш долу идеологиха, يبيحون الخمر والأفيون والمخدرات. ТӀаккха цара хьанал деш ду кхунна боху къаьркъа, хӀара керстанал а ду шуна кхин цхьа а. Къаьркъа хьанал деш бу уьш, опиум хьанал йо цара, наркотикаш хьанал еш бу уьш. Ткъа Дала хьарам динарг хьанал деш берг, уьш керстанал деш бу юха. БархӀалгӀа церан керстанал, Делах болуш болу, динах болуш болу. كل مسلم عندهم كافر. ХӀора бусалба стаг царна гергахь керста ву-кх, حتى يدخل القاديانية. Бусалба стаг къадьянит хиллалц бусалба ца хуьлу хьуна царна гергахь. كما أن من تزوج أو زوج لغير القاديانيين فهو كافر. Цхьамма нагахь санна маре зуда лахь, маре зуда яла, шен йоӀ яла, йиша яла, мах би, كما أن من تزوج, я зуда ялийна цо, أو زوج, я маре яла цо. لغير القادياني, къадьяни воцучу кхечуьнга йохуьйтий, فهو كافر, керста ву хьуна иза боху. Представьте, мах бинарг а, я зуда ялийнарг а, ший и керста ву-кх. ИссалгӀа дерг. ينادون بإلغاء الجهاد, بإلغاء الجهاد. Джихад дӀадаккха бохуш кхайкхам беш бу шуна уьш боху. Мел тера бу таханлера мурджииташах ду. ووجوب الطاعة العمياء للحكومة الإنجليزية. ТӀаккха ваджиб ду боху цара. Мел тера бу буй индианаша а дуьйна, къадьяниташа а. ТӀаккха ваджиб ду боху цара муьтӀахь хилара, бӀаьрзе болуша, то есть слепо муьтӀахь хилара английский правительствон. التي كانت تحتل الهند آنذاك. Цу хенахь Индия оккупировать йина хилла-кх оцу оккупанташа Индиса, то есть англичанаша Индия оккупировать йина хилла-кх, оцу англичанаша муьтӀахь хилар ваджиб ду бохуш хилла цара. Ваджиб муха ду иза ду? Керста нах ма бу уьш. Юха керста хилар совнах оккупанташ бу уьш. Оккупантан тем более ма дац дуй хьуна. لأنها وفق زعمهم, цара ма-баххара и догӀуш долу дела. ولي أمر المسلمين, бусалбанех вали бохург ду, бусалбанех помощник ву иза, бусалбанеха корта бу иза боху, бусалбанех тхьамда бу иза, бусалбанах хаьржина волуша, бусалбанах хьалхаваьккхина. ولي أمر المسلمين, бусалбанеха дуьне а, эхарт цхьаьна тоьхна, эхарт гӀуллакхана бусалбанаха дӀаберзина, ду-кх вай Далла муьтӀахь болуш, дӀалелуша, управлять деш власти. И бохург ду ولي أمر المسلمين. Бусалбанех болх дуй хьуна, шайна тӀе а лоций правительство дӀакхоьхку, дуьне а, эхарт а, шариӀат а, дуьне а дуьйна цхьана вовшах а тухий управлять до-кх. Иза и ду боху цара англичанаш дац, والعياذ بالله. Делан мостагӀий дац. Иза керстанал ду, иза а дуй хьуна. ИтталгӀа дерг. Керстанал ду иза, тӀаккха иштта Дала хьарам динарг хьанал ду бахар. Дала хьарам динарг хьанал ду бахар. ТӀаккха Дала фарз динарг фарз дац алар, и керстанал ду. МостагӀа чу ма веанехьа, ша джихӀад фардул Ӏайн хьукам ду цуьнан. Хьукам ду цуьнан ша фардул Ӏайн мостагӀа чу веача. Фардул Ӏайн олуш шариӀатехь деана ду иза. Цара англичанаш чу баьхкинчу хенахь дац бохуша, фардул Ӏайн хуьлийла дац бохуша, дуьхьал бевлла бу уьш, и секта ду юха, къадиянионаш бохуш дац. ТӀаккха ваджиб ду боху кхин оцу керста нахана, керста англичанина муьтӀахь хилара ваджиб ду бохуш хилла цара. Дала ваджиб ца динарг, то есть Дала ваджиб ца динарг ваджиб ду бахар, и керстанал дар ду. ТӀаккха 10-гӀа дерг, يعتقد قادياني بأن إله الإنجليز. Къадияни 10-гӀа керстанал церан, церан дог тешна ду кхунна боху, بأن إله الإنجليز. Церан Дела англичанин ву боху церан. لأنه يخاطبه بالإنجليزية. Английски маттахь къамел деш ву иза боху. Иштта 10 керстанал вай церан перечислить ди шуьга, يعتقد القادياني, къадияничун дог тешна ду, بأن إلهه الإنجليزي, английски ву церан Дела аьлла. لأنه يخاطبه بالإنجليزية, хӀунда аьлча английски маттахь къамел деш ву иза аьлла. ТӀаккха хьалхара дерг муха дара хьуна аьлча, вай дагадоуьйтуш боху шуьга, يعتقد القادياني بتناسخ الأرواح, синош дӀаэлуш ду. То есть хьалха муха дара дуруш бага, дуруш аьллехь, саг дика ваг валахь, дикачу нахана чохь хуьлу цуьнан са, эхарт дац, то есть дуьне бехк ма биллаш, хӀоьттина волуш ву шуна со. Ялсамани а, жужахӀти а яц. ТӀаккха велча дуй хьуна дика саг валахь иза вехна, дикачу нехан дегӀанаш чохь хир ву иза боху. Цуьнан са дуй иза. ГӀо саг валахь, жӀаьлин чохь, хьакхан чохь, иштта боьха нахана чохь хир ву иза боху, велча ду. Цуьнан санна цхьа а жужахӀти яц, цхьа а ялсамани яц, и боху дуруша. Танасух боху иза синош дӀаэдалар. Цхьаболчара ма-аллара, жӀаьлин чохь, хьакхан чохь хуьлу, гӀо саг валахь иза. حيث زعم الميرزا бохург вара Ахьмад ГӀулам Мирза. ХӀара Мирза Ахьмад ГӀулам Къадияни, бехк ма биллаш. Мирза ГӀулам Ахьмад Къадияни, цо хӀун боху, أن إبراهيم عليه السلام ولد بعد 2050 سنة. 2050 лет даьллачул тӀаьхьа вина и боху, Ӏабдулла бин Ӏабдул-МутӀалиба, متجسدا, церан цӀа чохь, في بيت عبد الله. Ӏабдулла мила ву? Пайхамаран да ву. Ӏабдул-МутӀалибан кӀант волуш ву. متجسدا, тӀаккха дӀа а эвелла цуьнах, цуьнан дегӀах, цуьнан синах. بالنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарца дуй хьуна Мухьаммад صلى الله عليه وسلم. ثم بعث نبي. Цул тӀаьхьа веана боху пайхамар. Кхетий вай? ТӀаккха ИбрахӀим пайхамар иштта дӀа а эвелла боху цуьнан са дуй, иза дӀа а эделла боху цуьнан. ثم بعث النبي صلى الله عليه وسلم مرتين, шозза ваийтина боху, أخريين، أحدهما عندما حلت الحقيقة المحمدية, хьалха цкъа Мухьаммада, то есть хьакъикъатул Мухьаммадия, Мухьаммад ву аьлла долчу хенахь, في المتبع الكامل, кхочуш волчу хенахь, يعني نفسه, цуьнан дегӀ, шен дегӀ ду боху цо иза, Ахьмад ГӀулами шен дегӀ ду боху цо. الله أعلم. Иштта, цул тӀаьхьа боху, بعض زعماء القاديانية. Цхьаболу оцу зуӀамаша, оцу къадияни хьалхабелла болчу наха, Хьаким Нуруддин Бахрири бохучо, وأبرز شخصية, цхьа выдающийся саг ву царна юккъехь, и بعد الغلام Мирза ву, и дӀаваьллачул тӀаьхьа. Халифат ву иза церан, халиф ву иза после него, 1258 году хиджри вина ву иза. تعلم الفارسية ومبادئ العربية. Основа арабского языка Ӏамийна цо, персидский Ӏамийна цо. Махьмуд Ахьмад бин ГӀулам Ахьмад ву хӀинца, халифат сани, второй халиф, и дӀаваьллачул тӀаьхьа. Къадияниюнши, للقاديانيين. تولى زعامة بعد وفاة الحكيم نور الدين. И Хьаким Нуруддин дӀаваьллачул тӀаьхьа цо тӀелаьцна дӀалелина церан болх. وأعلن أنه خليفة لجميع أهل الأرض. Ша массо а нехан халиф ву ша бохуш кхайкхина цо. Иштта галбевлла болчу наха лелош хӀума ду хӀара. Ша халиф ву олий массарна дӀакхайкхо, бусалба наха хаьржина воцуш ду. حيث قال: أنا لست فقط خليفة القادياني. Ша къадиянийчийн вац халиф всего лишь, аьлла цо. ولا خليفة الإندية вац ша всего лишь халиф ду. بل أنا خليفة المسيح الموعود. Ша хьуьлла вогӀур волуш ву Ӏийса пайхамар ву ша боху. فإذا أنا خليفة لأفغانستان, Афганистанна ву ша тӀаккха, Ӏарбошна ву ша, Иранна ву ша, Китайна ву ша, Японина ву ша, Европана ву ша, Американа ву ша, Африкана ву ша. ТӀаккха Саматра ва Джава бохуш йолчу меттина ву ша, وحتى أنا الخليفة Британина ву ша боху. أيضا وسلطاني, султанатан ву ша боху. محيط جميع قارات العالم, ерриге континенташ чу лаьцна халифа ву-кх ша, бах цо. ЛартӀа а вац, яра а дуй хьуна. Аль-Хаваджа бохуш ву хилла хӀинца, Камалуддин бохуш церан. Дальше. كان يدعي أنه مثل غلام أحمد في التجويد, то есть في التجديد والإصلاح. Ша оцу Хаваджа бохучо, Камалуддина, цо хӀун боху? Цо бохуш хилла-кх, ша ГӀулам Ахьмад санна ву ша возобновитель, то есть ша керла пайхамар ву аьлла волу хӀара хӀинца. ТӀаккха гӀуллакх тодеш веана ву ша, ислахь еш. وقد جمع كثير من الأموال, шортта ахча гулдина хьуна цу сага. وذهب إلى إنجلترا, Англи соскочить дина хьуна цо цул тӀаьхьа. للدعوة إلى القاديانية, нах ха дуй хьуна къадияни кхойкху ша бохуш. ولكنه مال لذات والشهوات. Ахча, дегӀан марзонаш тӀаьхьаваьлла иза, وبناء البيوت الفاخرة, инзаре замкаш эдан волавелла иза цигахь. Хьераваьлла иза, оцу къадияниюнаша хьераваьккхина иза. موقف العلماء الإسلام من القاديانية. Ӏеламнаха хӀун боху хӀинца оцу къадияничу хьокъехь лаьцна? То есть, представьте, Байтул-мал эцна, казна эцна, ведда вахана, ша Англехь нах къадияни кхойкхуш ву ша бохуша, тоха дуй хьуна, иштта англичанаша, царна дуй хьуна, шайн гражданство цига охьаховш бу. ТӀаккха ву хӀара Индера, ву хӀара мичара ваьлла, чӀогӀа Индия продвинуться дина цо, дина дера. Нехан ахча лачкъийна, оцу секте ахча лачкъийна, цигахь англичанаша гражданство йолуш охьахаийна, хаза замкаш эцна охьахаийна важа. ТӀаккха, لقد تصدى العلماء الإسلام لهذه الحركة. Ӏеламнах дуьхьал выступать дина хьуна баха, дуьхьал хилла хьуна Ӏеламнах бистхуьлуша, дуьхьало еш, оцу сектан дуй хьуна, لهذه الحركة. وممن تصدى لهم, царна дуьхьал ваьллачарах мила ву? Абул-Вафа боху шайх ву, аш-шайх Абул-Вафа. ثناء الله أمير الجمعية. АллахӀ хьаставойла иза. Иза ву хьуна боху амира цхьа организацин. Ахлул хьадиси аьлла. Хьадисоведчу организаци иза боху Индия. في عموم الهند. То есть, эца Индия хьадисоведчу аьлла, соьца Египтехь доьшуш хилла, Анис бохуш вара цхьаъ дуй хьуна, тоже Индия. ЧӀогӀа дика фикъхах кхеташ, шафи мазхабах хаза нехан санна чӀогӀа кхеташ, тӀаккха хьадисоведчу старая школа ю цигахь хаза нехан санна чӀогӀа, Индияхьа, оцу Индияхьа ахлу сунна вал джамаӀа, хьоьлиг дуй хьуна, хьадисоведчу школа ю-кх церан, старый книгаш йоьшуш, цхьайолу старый книгаш сохраниться дина церан цигахь дуй хьуна. Дика ду, кхо кхузахь боху. حيث نازل ميرزا غلام, и ахлул хьадис беш буй Ӏеламнах, цара царна дуьхьало йина шуна. وأفحمه بالحجة. То есть оцу Ӏелам саго, тӀаккха, ду-кх вай, разнёс он, доцца дийцича, да, доводашца дуй хьуна. ТӀаккха охьатаьӀина-кх цо и доводашца и нах дуй хьуна. وكشف خبث طويته, церан боьхалла хьан гучуяьккхина цо де баха. وكفر وانحراف نحلته, церан дин дуй, иза керстанал долуш дин ду аьлла, галдаьлла дин ду аьлла церан иза. ولما لم يرجع غلام أحمد إلى رشد, нийса ца веллачу хенахь иза, нийса новкъа ца ваьллачу хенахь церан и Ахьмад бохуш верг, Къадияни, Мирза ГӀулам бохуш верг, بأهل الشيخ أبو الوفاء. ولما لم يرجع غلام أحمد إلى رشد بأهل الشيخ أبو الوفاء على أن يموت الكاذب منهما في حياة الصادق. ТӀаккха, ولم تمر سوى أيام قلائل حتى هلك الميرزا. То есть, аьлла хилла-кх цара, ду-кх, Дала хьан гучудоккхийла хьал аьлла, масалан. Албанис ма-аллара дуй хьуна, цхьаболчарна дуй хьуна, Дала церан хьал гучудаьккхина, уьш церан боьхалла гучуяьккхина, тӀаккха Албани, Дала декъал войла, цхьаберш дуй хьуна, цунна дуьхьал хилларш, тӀогӀучу служить динарш, Дала уьш сийсаз бина шайн тӀогӀучашца дуй хьуна. ТӀаккха, ولم تمر سوى أيام قلائل, кӀезиг денош бен ца хилла, хӀаллакьхилла и Мирза ГӀулам Ахьмад Къадияни. في عام 1908 года, григорианский, 1908 год. ТӀаккха مخلفا أكثر من 50 كتابا. Шена тӀехь 50 книги йитина хьуна цо баха. ونشرة, письмаш дитина хьуна, ومقالات, статьяш йитина хьуна, كلها تدعو إلى ضلالات وانحرافات. Ерриге заблуждений, искажений цига кхойкхуш ву хьуна иза баха. وقام مجلس الأمة аьлла мажлис ю-кх Пакистанехьа, цара البرلمان المركزي олучехьа, بمناقشة أحد زعماء هذه الطائفة, церан хьалхаваьлла волу саг ву, цуьнца дискуссийна хилла цара, Мирза Насир Ахьмад олуш волу. ورد عليه, хӀара мажлиси Ӏеламнех Пакистанера, цара опровержение хилла царна من قبل الشيخ مفتي محمود бохуш волу, رحمه الله, وقد استمرت هذه المناقشة, хӀара дискуссия дӀаяхана хьуна церан боху, где-то 30 ساعة, 30 часов. عجز فيها ناصر أحمد, Насир Ахьмадина жоп дала аьтту ца хилла хьуна. عن الجواب وانكشف النقاب عن كفره. Жоп дала аьтту ца хилла хьуна боху, делахь церан керстанал дуй, и гучудаьлла хилла кхо. Гучудаьккхина цара за 30 часов. هذه الطائفة, тобан ду. فأصدر المجلس قرارا باعتبار القاديانية أقلية غير مسلمة. И къадиянийча буй, уьш бусалба бац аьлла, Пакистанан Ӏеламнаха решени хилла, уьш керста нах бу аьлла. وفي شهر ربيع الأول, РабиӀул-Аввал баттахь, Ӏарб баттанашах, Ӏарб маттахь болу беттанашах ду иза, 1394 год хиджри, апрель ду иза, 1974 год апрелехьа, انعقد مؤتمر, конференци хилла хьуна боху, برابطة العالم الإسلامي аьлла. Оцу конгрессо Маккахь йина йолу. Маккал Мукаррама. حضره الممثلون, представительш буй, разный бусалбанех организацешаха, من جميع أنحاء العالم, хӀокху дуьнен чуьра. وأعلن المؤتمر كفر هذه الطائفة, оцу дуьйн конгрессо кхайкхина кхо боху, и тӀаифа, и секта къадиянийча, خروجها عن الإسلام, бусалба динах бевлла бу аьлла. Иза 1974 год апрелехьа уьш керста нах бу аьлла цара. وطالب المسلمون, бусалба нахе кхайкхабина цара, بمقاومة خطرها وعدم التعامل معها. Цаьрца цхьа а юкъаметтиг лело мегар дац, царна дуьхьало е аьлла бусалба нахе. وعدم دفن موتاهم في قبور المسلمين. Бусалба нехан кешнашкахь дӀабохка йиш яц уьш аьлла. وقد صدرت فتاوى, фатаваш хилла хьуна церан баха, цул тӀаьхьа Ӏеламнехан, متعددة من عدد من مجامع وهيئات. Разный дуй хьуна общественный организацеш хуьлу уьш, я дуй хьуна хӀайъаташ олу царах, шарӀия, шариатский дуй хьуна, في العالم الإسلامي, шариатский дуккха хӀайъат дона, хӀайъат шарӀия. Типа дуй хьуна представительство, я дуккха исламский представительство. تقضي بكفر القاديانية. ТӀаккха цара хӀун бохуш хилла, оцу къадиянийча цара керстанал дина аьлла. منها المجمع الفقهي التابع لرابطة العالم الإسلامي. Царах юкъа боху, Маджмаъ аль-Фикъхи аьлларг, оцу Рабитат Ӏалам аль-Ислами тӀаьхьахӀоттинчарах бу уьш боху, цаьрца хилла. Иштта مجمع الفقه الإسلامي تابع لمنظمة المؤتمر الإسلامي وهيئة كبار العلماء, тӀаккха هيئة также كبار العلماء بالمملكة العربية السعودية, СаӀудехь болуш болчу Ӏеламнеха, هذا عدا ما صدر من فتاوى علماء مصر والشام. Мисрера Ӏеламнеха, Шемера, Мароккера, Индера, кхиболу Ӏеламнах, уьш керстанах бу аьлла хилла. وقفة مع القاديانية كثيرة, вай къадиянийчу бийца вай дуьйлалахь, шорта хӀума ду церан кхин а дийца, делахь дуй хьуна, кху тӀехь вай тоуьйтур ду царах дийцар. بارك الله فيكم. Шайн хаттарш далахь хаттарш де, тӀаккха цхьа жимма гӀалат вели со, хӀоьттина хилча хуьлуш хуьлу шуна иза. ЛадугӀуш ву шуна со.